kemuni ena live stream, ni bula vinaka sara tale ga ena Pasifika, malo lelei, vinaka vakalevu sara na dau vota tiko mai ena siga vinaka edaidai. Nodaru serekali qo na kena e vola o Richa Vale ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa, dua na kena serekalitaki tiko na lotu, e? Kena ulutaga na lotu. Meda veitalanoa ena bula raraba ni kuruseta noda veisala tu ena veitolo ni noda sala. Curuma na veitauni, na kena matanidarava, na veika baleta lotu ni Kalou levu ko Tamada. Sa cilavi Viti rawa na rarama da sa druka mai na gauna makawa ni butobuto ki na rarama vaKarisito ni Kalou bula. Au nanumi Tamasiko ena nona bale ko Paula, bau ravi mai wau, bau ravi na iwau ni kana tamata ka nodra na tubuda. Era bale mate na italatala i Jisu baleti keda, ka ra yatu e liu ni lotu e kedra maliwa na meca. Na ivesu kece e tatao o Jisu ena sereka, rogo kina e dua oqo sa i Tomasi Weka. Da sa papitaiso rawa ena dra ni Lami. Rogoca na kemu bibi ya mo ucuya na inaki. Da sa mai veimaliwai ni sa cawadru ko Setani, gumatua sara na wekaqu ka vakaraitaki koya yani. Sa bula ni noda vakatakilai meda lialiaci keda. Eda sa lumuti meda sala ni rarama levu mai na sega. Biuta nomu cina na kena itutu ga me lewe levu e caudreva ni daru dewadewa ni vakasuka yalo na iVola Tabu e sereka. Na rarama ni lotu sa rabailevu sara, nona kaukauwa vuni na Yalo Tabu o Tamada. Da sa vakasulumi ka kania na ka vinaka, ka ra temaki kina na vuda o Ivi kei Atama. Da sa bula qaqa ka marau tu nikua. Noqu itatao mo kua sara ni wele, kua, kua. Nanumi koya ka buli iko na vuku e tataunaka matua, liga savasava ka yalo savasava mo cabeta na ulunivanua. Na icolacola ni lotu na wekaqu mo na colata tu e vuravura. Sa sala ni vakatovolei nomu vakabauta me karusa. Colata na kauveilatai ki Kalivari, na Kalou qai tukuna, o koya sa rawata me vaka i Jisu ena bula. Sa ka bibi sara mo bulataka nomu lotu. Dau loloma, dau vitikici, ka tukuna na ka dodonu. Ni na sereki iko ga na dina mo kune matavotu na isala vakaturaga ena votai me bau nomu. Era sega sara ni bibi na soqosoqo lotu ko lewena. Na yalo ga me tu donu e mata ni Kalou kua ni sega. Keirau na veiwekani qo, keirau na veiwekani ga da dau a laga ko i keda. Oya na veiwekani tudei o lomalagi ga qai sereka. Meu tinia na sa na cava na noda wiliwili. Au nuitaka ni sa na matata saka na uto ki Viti, na utona ki Viti. Tagica tiko ga na katakata ni Yalo Tabu mo yacova na kena itinitini, tamata vinaka dina, lewa na ka e vuqa, curu ki parataisi. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, serekali totoka dina na kena oya e mai ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka nikua mai vei Richa Vale ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Sa vakanuinui vinaka, vola na nomu serekali. Email taka mai vei au maria@vitifm.com.fj. Oti ya vei kemuni na veiwekani qai dau namaka tiko mai mo ni tikina Vakaraubuka na veimama ni 9 ena nomuni sala ni